sifunde kuyo ngokuba singamakhoboka ke ukubukeni bethu akasishiyanga. Ndithanda kakhulu kulaa nguqulelo New Living ithi yona xa ithetha kakuhle, for we were slaves, but in his unfailing love, our God did not abandon us. Ndithunyiwe ndithunywa ngabasisi bathe ke ndithethe into enye phantsi nanjengomntu othunyiweyo ke ndizokwenza loo nto apha ngokuba singamakhoboka. Ndifuna ukuthetha nje ngobukhoboka. Ndithe xa ndifunda ndizama ukhangela ngokwesiXhosa engasikho sihle kakhulu. Xa ndizama ukucinga ngokhoboka, ikhoboka mosi ngumntu apha ongakhululekanga, umntu ongenzi ukuthanda kwakhe, umntu othatha umyalelo emntwini othile. Unyanzeleke umuntu enzele into kuthiwa makayenze ngoba kaloku likhoboka. Lo muntu akanaseyi. Unyanzelekile enzele into kuthiwa makayenze ngoba likhoboka. Zininzi ke indlela zokukhoboka. Zininzi indlela zokukhoboka. Umuntu uyakwazi uba likhoboka ngenxa yale nto ayithandayo. Abe likhoboka umntu lwale nto ayithandayo. Imexesha umntu le nto ayithandayo ade abe likhoboka layo. Ithi ke ngathi umntu akakwazi ukuphila ngenxa yale nto ayithandayo. Abe likhoboka layo le nto ayithandayo. Uthi ke lo mbhali ebukhobokeni bethu uThixo akasishiyanga. uThixo akashiyi. Sithi abantu abasuka kuThixo bamukela ifuzo lwakhe. Ngivapha uThixo xa esithi ndime emnyango yanqonqoza, ubani athi avule ndawungena mna ndidle naye njengoThixo. Asho umntu akhululeke ebukhobokeni bakhe. Ithi le vesi xa iqhuba ithi akasishiyanga uThixo ebukhobokeni bethu, usenzele into. Ngoba uThixo wethu unenceba engapheliyo. Sithi ngoku singenzi kakuhle kodwa uThixo asithanda. Angasibaleli amatyala wethu uThixo kodwa senze inceba. Sithi singahambi kakuhle endleleni kodwa uThixo asenzele inceba, ngoba inceba yakhe ayipheli ndawo. Ndithunywe loo nto ke apha kuthemba ndizothetha loo nto. Yesu Kristu Nkosi yethu.
Amen.